Tervitus, olen Raido Puust ning selles moodulis me lähtume ennekõike mõistagi eelnevates moodulites tehtust, ehk siis detailsest sõidutee mudelist. Ja nüüd on meie eesmärk panna ennast VDC manageri rolli, ehk siis virtuaalse disaini ja ehitamise haldaja projektijuhi rolli, kelle ülesanne on seda tehtud disaini infot hallata ja teha sellest erinevaid väljavõtteid, seal hulgas ka mahtude väljavõtted ja erinevat liiki simulatsioonid. Selles videos me keskendume ennekõike AutoCAD Civil 3D platformile ja vaatame, kuidas siin on võimalik olemasolevatest koridormudelitest teha materjalide väljavõtteid. Me alustame sellest, et me teostame kõigepealt koridormudeli mahtude ning materjalide erinevaid analüüse, kokkuvõtteid. Sedalaadi analüüside tegemine mahtude väljavõtted eeldab tüüpiliselt koridormudelile sample lines lisamist. Sample lines me võime mõelda seda kui ühte kindlat ristlõiget, ehk siis teatud vahema tagant. Me jagame enda koridormudeli väiksemateks tükkideks ja seejärel rakendame igas lõigus mahuarvutust. Seda mahuarvutust saab rakendada erinevate matemaatiliste seoste kaudu. Meie kasutame siin niinimetatud keskmise mahu arvutusvalemi. Seega peame olema hoolsad, et juhul kui meie koridormudel näiteks järsult pöörab, siis lihtsalt neid sample lines vahejooni peaks olema ka tihedamalt, sest vastasel korral võib viga olla soovimatult liiga suur. Seega me alustame sellest, et loome sample lines gruppi ühele oma koridormudeli telgjoontele. Ja selleks on ikka see meie niinimetatud allee, mille disaini me alustasime InfraWorks tarkvaras ja seejärel arendasime seda edasi juba AutoCAD Civil 3D-s. Seega klikin sample lines töövahendil, mis järel küsitakse sõidutee telgjoont, millele ma soovin seda lahterdust tekitada. Mul on lihtsam valida seda nimekirjast, seega vajutan Enter ja valin siit Site Plan Parkway. Tegemist on siis veel kord selle sama sõidutee planeeringuga, millega me alustasime juba moodul ühes. Klik OK ja nüüd võime siis määrata avanevas dialoogis, millist andmestiku me tahame kaasata ja millise stiiliga see peaks siis välja paistma. Nii et Style Veerus on mul võimalik tekitada erisused erinevale andmestikule, tehes need stiili muudatused, ma klikin lihtsalt OK. Nüüd kuvatakse mulle juba sample line lisatöövahendid. Sellelt nupupaanil leian ma ka töövahendi, mis võimaldab mul neid sample line jooni lisada lähtuvalt koridormudeli piketaažist. Ehk siis valik by range of stations võimaldab mul lihtsalt osutada koridormudelile ja seejärel eelnevalt valitud sammu kaupa tekitada jagamine. Seega ma klikin by range of stations, mis järel kuvatakse dialog create sample lines ja kasutan siin vahekaugust 20 meetrit, ehk siis iga 20 meetri tagant luuakse üks niinimetatud sample line. Seega iga 20 meetri tagant me eeldame, et see lõik on just kui sirglõik ja mahtude arvutuses kasutatakse siis keskmist arvutusmeetodit. Seda numbrit on võimalik vähendada suurendada või siis vajadusel lisada keerulisematesse kohtadesse ka lisa märgistusjooni, sample line jooni. Siin hetkel jään siis 20 meetri juurde ja klikin OK. Mis järel on need jooned mul ka siin juba loodud? Vajutan lihtsalt Enter, et käsust väljuda. Olles nüüd sample line gruppi loonud, siis me peame määratlema ka, mida me nende kaudu välja võtta soovime, ehk siis quantity takeoff sätted. Selleks lähen settings paanile, otsin üles quantity takeoff sektsiooni, quantity takeoff criteria ja nüüd loon siia alla endale huvipakkuva väljavõtte stiili. Hetkel kannab see meil nimetust kui Parkway Materials. Teen siin parema klõpsu ja võtan edit. Selles dialoogis me määratleme, mis tüüpi väljavõtet me soovime saada, teisisõnu millised komponente. Ma panen tähele, et mul on hetkel valitud nii koridormudeli komponendid, ehk siis pealiskiht, pavement, base, aluskiht, lisaks ka äärekivi ning kõnnitee, aga ka üldine mahtude väljavõtt, kus siis võrreldakse omavahel olemasolevat maapinda ja seejärel hilisemat disainitud maapinda. Mul on võimalik Shape Style Veerus määratleda ka nende komponentide visuaalne esitusstiil. Seda tabelit on võimalik aga ise luua Define Material sektsioonist, valides andmetüübi, kas tegemist on koridormudelist väljavõttega või pinnaobjekti mahuarvutusega ning seejärel ka lähtuvalt siis
vasakpoolsest valikust, kas siis saan valida pinnaobjekti, mida siia alla tabelisse kanda, või kui tegemist on koridormudeliga, siis koridormudeli komponendi. Kui see tabel on defineeritud, siis võin klikkida OK peal ja nüüd liigun riba peal Analyze paanile, klikin Compute Materials nupul, mis võimaldab mul läbi arvutada telgjoonega seotud sample line joonte gruppi. Nii et Siteplan Parkway on endiselt selle sõidutee telgjoon, millega me tegelenud oleme. Ja hetkel SL Collection 3 on siis see meie poolt loodud sample line joonte grupp. Kui need oleks siin rohkem, siis oleks mul ka võimalus valida rohkemate vahel. Hetkel klikin lihtsalt OK. Nüüd avanevas dialoogis Compute Materials me valime väljavõtte kriteeriumi, see on see sama, mille me eelnevalt lõime, ehk siis Parkway Materials. Ja nüüd me peame ära siduma kriteeriumi definitsioonis olevad read või komponendid joonisel olevate komponentidega. Seega need ei pruugi olla sama nimetustega, mis tõttu meil on võimalus Object Name Verus see täpne valik teha. Nagu me hetkel näeme, siis tegelikult meie puhul need kattuvad ja ma saaksin kasutada ka Map Objects with Same Name valikut. Aga olgu need siin siis ükshaaval seotud. Seejärel klikin lihtsalt dialoogis OK, mis järel toimub materjalide arvutus. Kui arvutus on läbi viidud, saan ma liikuda prospekte paanile, seejärel Alignments, Centerline Alignments ja otsin üles Siteplan Parkway, ikka see sama sõidude telgioon, mida me siin videos kasutanud oleme. Võtan Sample Line Groups, seejärel gruppi nimetus ning ma näen siin ka Material Lists. Mul on võimalik see ümber nimetada selliselt, et see oleks paremini arusaadav loetav. Panen näiteks nimetuseks Parkway Materials. Seejärel ma peaksin nägema siin all nüüd eelnevalt kriteeriumi kaudu paika pantud materjalide kokkuvõtteid ja seda siis lähtuvalt nii koridor mudeli komponendist kui ka maapinna objektide omavahelist võrdlust Earthworks. Olles materjalide arvutuse teostanud, siis on võimalik seda infot kuvada erinevate raportite kaudu. Esmalt riba peal leiad sa ka Volume Report töövahendi. Klik sellel, kuvatakse dialoog, millest saad valida siis, millist materjalide arvutus soovid kuvada. Meil hetkel neid üks ongi tehtud, mis tõttu siin valikutes üks on, seejärel Material List, Parkway Materials, me just äsja nimetasime selle selliselt ja klikin seejärel OK nupul. Avaneb Internet Explorer browser, kus ma näen nüüd kokkuvõtet enda mudelist, mahtude eemaldamise ja täitmise tähenduses. Seda raportit on siis hea näiteks välja trükkida või võtta aluseks juba täpsemate mahtude tööplaanide koostamisel. Sulgen browseri akna. Sul on võimalik mahtude väljavõtte lisada ka joonisele ja seda siis tabeli kujul. Klikin nupul Total Volume Table ja seejärel teostan valikut tabeli stiili osas, millise telgioone kohta ja millise sample line gruppi kohta. Ma seda soovin teostada. Select Material List, endiselt see sama Parkway Materials jääb valituks ja klikin OK ning saan nüüd lisada AutoCAD tabeli esitusena mahtude väljavõtte. Ja see mahtude väljavõtte, mis on oma olemuselt sarnane, mida me nägime ka browseri aknas, on nüüd dünaamiliselt muutuv. Ehk siis, kui disainis teostatakse muudatusi, näiteks koridor mudelis, siis ka need tabelid värskenevad. Tabelid ja mudel ise on omavahel seotud. Sarnaseid tabeleid saad luua ka koridor mudeli komponentide kohta. Ehk siis me teostasime korraga mõlemad tüüpi arvutused, ka materjalide arvutused. Klikides Material Volume Table ja seejärel valides, millise materjali kohta seda tabelit soovid saada, siis ka need tabelid on endiselt dünaamiliselt lingitud, mis tõttu koridor mudeli muutmisel ka need tabelid muutuvad. Ma võibolla alustan siin Base materjalist ja kasutan vaikimisi seadeid, klikin lihtsalt OK ja lisan seejärel tabeli. Ja teostan seda sama ülejäänud kihtide või materjalide tähenduses. Võtan nüüd Curve, OK, uuesti Material Volume, Sidewall, OK, ja veel kord ning valin nüüd Payment ja OK. Selliselt on meil kui VDC managerill ülevaade projekti mahtudest, mis on ajas muutuvad, kui teede insener näiteks teeb disaini korrektuure. Nüüd järgnevalt vaatame töövahendit Mass Hall, mis võimaldab meil kuvada telgioone kohta mahtude eemaldamise või siis täitmise diagrammi ja esitada väga lihtsal visuaalsel kujul, millises lõigus on meil puudujääk näiteks täitematerjali tähenduses ning millises lõigus jällegi ülejääk. Olles valinud Mass Hall töövahendi, saab valida endiselt telgioone, mida analüüsida. Sul peab olema ka Sample Line Group tehtud, seejärel võid klikkida Next nupul. Enne kui sa Mass Hall diagrammi saad luua, peab olema ka materjalide arvutus teostatud.
See, mida me eelnevatel sammudel just tegime. Parkway Materials oli siis meie poolt loodud kriteerium, mis moodi me materjalide väljavõtted soovisime luua. Ma saan valida ka, mille kohta ma mass hall diagrammi soovin luua. Hetkel jääb see total volume, aga saaksin valida ka corridor mudeli komponendi. Klikin seejärel jälle next. Ja nüüd on mul võimalik veel seadistada muu hulgas free hall options, ehk siis free hall distance, millises vahemikus ma probleemi ei näe, kui on vaja näiteks pinnast juurde tuua. Mul on võimalik ka seadistada, et kas selle telgjoone pikkusulatuses on kuskil ladustamisvõimalus või siis omakorda laenamise võimalus. Meie hetkel seda siin ei tee. Create diagram ja saan lisada juba diagrammi enda joonise alale. Selle diagrammi visuaalset esitust on mõistagi võimalik muuta. Hetkel on ta üsna kitsukene, aga mind enne kõike huvitabki redigeerida vertikaalset skaala ulatust, nii et oleks seda mugavam analüüsida. Mass hall diagrammi idee peitub siis selles, et sellelt profiililt me ühelt poolt näeme siis vertikaalteljel kogu mahtu ja x-teljel piketaaži. See, mis jääb nulljoonest ülesse poole, see tähendab, et see maht tuleb eemaldada. Ja see, mis jääb nulljoonest alla poole, et siia on vaja materjali või mahtu juurde tuua. Sinised ja punased alad omakorda esitavad meile olukorra, kus siis on arvesse võetud seda free hall distance väärtust, eks millises ulatuses meil ei rakendu lisakulu, kui me tahame materjali juurde tuua või seda siit eemale viia. Seda laadi diagrammid on ehitajale väga olulised ja nad annavad projektist väga hea ülevaate. Järgnevalt vaatame, kuidas kaeve mahtude kohta luua uus pinnaobjekt, mis siis baseerub olemasoleval maapinnaobjektil ja lisaks siis ka torustike paigalduskraavi esitaval pinnaobjektil. Need pinnaobjektid on meil kättesaadavad eraldiseisvatest failidest. VDC managerina me siis refereerime nendele failidele, aga kui need alusfailid peaksid muutuma, siis ka meie arvutused, analüüsid muutuvad koos sellega. Ma alustan seega uue joonise loomisest, teen seda AutoCAD Civil 3D standard mallil. Salvestan ka joonise ja annan selle nimetuseks näiteks kui Vase Excavation Surface.dvg save. Ma kasutan AutoCAD Civil 3D's Data Shortcuts omadust, mis sisuliselt viitab mul kindlasse kataloogi, kus paiknevad mulle kui VDC managerile olulised disaini failid, aga seda siis ka objekti tasandil, ehk siis mitte niivõrd DVG jooniste tasandil, aga just objekti tasandil. See tähendab, et kui ma refereerin, siis mul on ligipääs otse kindlatele pinnaobjektidele, mitte seda pinnaobjekti sisaldavale joonisele. Mul on selle võrra oluliselt lihtsam luua uus joonis refereerituna olemasolevale disaini infole. Site Parkway Tatum, parem klõps ja Create Reference. Nõustun vaikimisi seadetega, klikin lihtsalt OK. Ja seejärel toon sisse ka Pipe Trench pinnaobjekti, parem klõps ja Create Reference. Vaikimisi seadetega nõus taas. OK. Seejärel Zoom Extent. Minu joonises peaks olema nüüd kaks pinnaobjekti, kui ma vaatan seda Object View dialoogi vahendusel, siis ma tõepoolest näen, et pealtpoolt vaadates on just kui siis olemasolev maapind, arvestades ka uut disaini, ja kui ma vaatan seda infot altpoolt, siis on mul näha ka torustiku kraavi esitav pinnaobjekt. Üsna tüüpiline, et need kaks disainiobjekti tulevad erinevatelt osapooltelt, mis tõttu VDC managerina on meile oluline mõlemale failile ligipääs ja seda siis ka kõige värskemale infole. Olles need kaks pinnaobjekti sisse toonud, me loome nüüd uue kolmanda pinnaobjekti, mis baseerub nendel kahel. Olles prospekto paanil, ma liigun Surfaces reale ja parem klõps ning Create Surface. Annan sellele nimetuse näiteks kui Excavation ning klikin OK. Nüüd ma täiendan seda Excavation pinnaobjekti olemasolevate pinnaobjektidega ja teen seda Excavation, Definitions, seejärel Edits, parem klõps ja valin Paste Surface. Võtan esmalt sõidutee disaini esitava pinnaobjekti, klikin OK, ning seejärel veel korra Paste Surface ja nüüd Pipe Trench, OK. Selleks, et ma nüüd paremini näeksin ja saaksin ka kontrollida enda välja kaevamist esitavat pinnaobjekti, mul on mõistlik, kui ma liigun kõigepealt Surfaces reale ja seejärel valin nii Site Parkway kui ka siis Pipe Trench rea ja ütlen nendele stiilideks kui No Display, mis siis tähendab, et lihtsalt neid kahte pinnaobjekti kuvataga nende lõptulemust kuvatakse, mis kannab nimetus siis Excavation. Klikin OK. Ja nüüd võin taas valida selle Excavation nimelise pinnaobjekti ja vaadata seda Object View aknas. Pöörates mudelit, ma peaks tõepoolest nägema, et mul on siin ka korrektselt esitatud torustiku jaoks
vajalik kaevik. Nüüd, kus meil on olemas kaeva mahtu esitav pinnaobjekt, siis me tahame seda võrrelda olemasoleva maapinnaobjektiga. Ma sulgen selle akna siin ning seejärel toon mängu ka olemasoleva maapinnaobjekti. See maapinnaobjekt on tegelikult originaalis InfraWorks 360-st, ehk siis see esialgne maapind või olemasolev olukord, millest meie disain alguse sai. Kuid selleks võib olla ka siis olemasoleva olukorra mõõdistatud pinnaobjekt. Hetkel ma valin siis Aim Existing Ground, teen parema klõpsu ja ütlen Create Reference ning klikin lihtsalt OK. Ma peaks nägema, et mul on nüüd märksa suuremat ala esitav maapinnaobjekt ka siin. Loome taas ühe uue pinnaobjekti, Prospecto paanil ja Surfaces, parem klõps ja Create Surface ja annan nimetuseks näiteks Cut Fill Excavation. Seejärel valin Thin Surface asemel, et tegemist on Thin Volume Surface. Annan stiilina näiteks Cut and Fill Banding. Okay. Ja võib-olla muudan ära ka renderduse materjali, mida ma näen siis, kui ma mudelit vaatan enne kõike 3D-s või siis Object View aknas. Seejärel Volume Surfaces sektsioonis ma valin baas pinnaobjektina alati olemasoleva pinnaobjekti Aim Existing Ground ja Comparison Surface Real valin siis planeeritud pinnaobjekti, milleks on excavation. Okei. Okay. Ja seejärel võin klikkida ka dialoogis okei. Okay. Peale pinnaobjekti loomist peaks see olema siis joonisel ka selgesti eristuv, kui ei ole, siis sa võid näiteks excavation pinnaobjekti ära peita, et see paremini esile tuleb. Aga igal juhul meid hetkel siis huvitab just nimelt see cut fill excavation pinnaobjekt. Ja seejärel soovime selle pinnaobjekti kohta saada ka mahtude väljavõtet ja kasutame selleks volumes dashboard töövahendit, mis on leitav riba pealt. Juhul kui sul pinnaobjekt ei ole valitud, siis leiad selle töövahendi ka analyze paanilt ja volumes dashboard. Klik selle. Panorama paletil võimaldatakse sul liita siia analüüsi pinnaobjekt, klikin Add Volume Surface peal ja Cut Fill Excavation, see mille me eelneval sammul oleme teinud. Klikin OK. Nüüd ma näen juba kokkuvõtet, mis ütleb mulle, et minu disainis on selgelt ülekaalus mahtude eemaldamine, ehk siis cut, ja võrreldes nüüd täitmisega on see ligikaudu 3 korda suurem. Ka see Netcraft värviriba näitab mulle siis punasena eemaldatavat pinnast ja rohelis juurde toodavad pinnast. VDC managerina on mulle selline info oluline ja saan kiirelt vastu võtta olulisi disaini otsuseid või disaini muutvaid otsuseid ettepanekuid. Mul on võimalik see kokkuvõtte lisada ka lihtsa tabeli kujul joonisele, klikides sellel A tähte kujutaval nupul ja näitan joonis alas, kuhu ma seda tabelit siis soovin esitada. Mul on võimalik neid mahtusid ka täpsemalt esitada ja seda selliselt, et ma jagan enda koridor mudeli lihtsalt ristkülikute kaudu väiksemateks osadeks. Kasutan lihtsalt rectangle töövahendit selleks, et luua näiteks 5 ristkülikut, mis katavad ära kogu minu koridor mudeli disaini. Oluline on, et need ristkülikud, mida ma loon, üksteisega siis ei kattuks, et ei omaks siis ühisosa. Näiteks number 2, number 3, 4 ja 5. Kui need ristkülikud on siia joonistatud, siis ma saan lisada alamahtude analüüsi, klikkides panoraama paletil ja seejärel klikkides omakorda Add Bounded Volume. Saan seejärel ükshaaval lisada need ristkülikud kui vahemahtudena 3., 4. ja 5. Selle põhimahu siit ristist lahti teha, mis järel ma näen kokkuvõtet ka iga üksiku ristkülliku kohta. Ja see arvestab siis just selle ristkülliku ala sisse jääva mahuga ainult. Kui ma valin need alamahud, siis on võimalik ka see tabel joonisele lisada lihtsa AutoCADi blokina, klikkides jällegi A tähel. Selliselt on mul hea ülevaade enda projekti mahtudest ka väiksema jupikaupa. Meil on võimalik mahtude analüüsi teostada ka mis tahes disaini objektide lõikes. Selleks on meil võimalik kasutada Analyze paanilt QTO Manageri ja sellest lähtuvalt ka Takeoff töövahendi. See QTO Manager eeldab, et meil on eelnevalt loodud üks artiklite nimekiri. Artiklite nimekiri, mis väljendab tunnuskoodidena, mida me soovime kokku lugeda, ehk siis tunnuskoodi kaupa. Tunnuskood võib esitada näiteks jooksvat meetrit, mingi kindla läbimõõduga toru või lihtsalt ka tükki, et valgustit on nii ja nii mitu tükki. Meie siin kasutame väga lihtsalt artiklikoodide tabelit.
Kui ma klikin QTO manageri peal, siis see fail on juba mul siin laetud. Seda on võimalik teha siis Open Pay Item File. Ja ma näen, et mul on sisuliselt siin kaks gruppi ja nende kahe gruppi all on ühelt poolt siis torud ja teise gruppi all kaevud. Seega me vaatame näide torustike kohta väljavõtete tegemist. Selleks, et see disain oleks selgem, ma valin ainult torustiku ja kaevu objektid ja ülejäänud peidan siit jooniselt ära. Valin torustikud ja valin kaevud. Ning seejärel parem klõps ja isolate ning isolate selected objects. Seejärel suurendan enda projekti näiteks vasakusse nurka ja VDC managerina mind huvitab, kui palju mingit kindlat tüüpi toru või ka kaevu mul projektis ette nähtud on. Seda artikli tabelit ma võin koostada ja soovitam ongi koostada sõltuvalt siis kaevutüübist, näiteks kaevu läbimõõdust ning ka torutüübist, näiteks toru materjalist pluss toru läbimõõdust. Analoogset ideed me saame kasutada ka tavaliste AutoCAD 2D objektide juures. Kui me räägime nüüd torustikest ja kaevudest, siis selle tunnus või artikli koodi me saame lisada ka juba toru või kaevu stiili juurde. Sellisel juhul selline käsitsi lisamise samm, mida me kohe hetke pärast tegema hakkame, jääks ära. Artikli tunnuse lisamiseks võin teha seda mitmekaupa või ka ühekaupa, nii kuidas parasjagu lihtsam on. Esialgu ma keskendun torudele ja veelkord meie oma näites lisame ühe ja sama tunnuse sõltumata nüüd toru läbimõõdust või materjalist. Tüüpiliselt me tahame enda projektis ikkagi eristada, kui nad just ei ole ühed ja sama. Seega ma valin kõik enda toru objektid, valin seejärel artikli ning klikin Assign Selected Pay Items to Objects in the Drawing. Vajutan lihtsalt Enter. Sarnaselt võin käituda ka kaevude juures, kuid kuna meil hetkel eksisteerib siin erinevaid kaevutüüpe, siis võin valida esmalt ühetaolised kaevud, näiteks need restkaevud, select similar ja seejärel öelda, et catch basins artikkel kuulub nende külge, enter. Ja valin ka teise kaevutüübi, parem klõps ja select similar ning ütleme, et need on artikli all 15201 manhole. Lisaks on siin ka üks väljavool, sellele lisan tunnuse head walls ja enter. Analoogselt me võime käituda siis ka ülejäänud disaini objektidega. Kui tunnused või artikli koodid on lisatud, siis saan juba kasutada Takeoff töövahendit. Klik Takeoff peal võimaldab mul luua kas siis detailsemat või üldisemat kokkuvõtet. Hetkel jään üldisema juurde. Ei hakka seda piiritlema lisakriteeriumitega, vaid vaatan kogu projekti mahtu ning klikin seejärel nupul Compute. Mulle kuvatakse lihtsa tabelina kokkuvõtte minu disaini objektide mahtude kas siis tüki või meetri kohta. Seda sõltuvad siis ka artikli tunnusest, mis moodi see on üles seadistatud. See on väga lihtne viis VDC manageril jällegi saada üle vaade projekti disaini objektide mahtudest. Mul on võimalik see kokkuvõtte lisada tabelina ka enda joonisele, klikides Draw nupul ja seejärel paigutades, kus kohas ma tabelit soovin näha. Sulgen Quantity Takeoff Report dialoogi ja ka Compute Quantity Takeoff dialoogi ning nüüd võin juba võtta selle AutoCADi tabeli ja panna endale meelepärasesse suurusesse vormi. See tabel dünaamiliselt siis ei muutu, vaid tuleb peale disaini muudatusi uuesti luua. Kuid kui artikli tunnused on küljes, siis selle tabeli loomine on tegelikult väga lihtne.